Башкорттың хазинаһы халык ижадында бердәм, тату яшәүнең әһәмияте хакында мәкаләләр шул тиклем күп. Безнең көнгә бу аттар төпкеленнән килеп еткән күмәк кулга эш түҙмәй, ил төкөрһә күл була. Бердә түгел илдә көс. Ил кулы тау күсерер һәм халкымның кайнар йөрәгенән сыккан башка канатлы һүҙләр. Бынан 11 буат әүвәл ислам динен кабул иткән ата-бабаларыбызның варислары бүген дә ошоны исендә тота. Бер катардан башкарган күркәм гамәлдәре менән тыуган еребезгә кот кайтара, нур кундыра. Дәүләкән районы Көрмәнкәй авылы халкы ла тап шундай ырыҫлы һәм бердәм зат ырыуҙан. 5 ел элек бер тәртәгә егелеп, күмәк көс менән мәсет һала башлай. Изге гамәл уларҙың дуҫлык, ҡәрҙәшлек тойғоларын тағы ла тәрәнәйтә, имандарын нығыта. Атайым ошо ауылда мулла булып, исем ҡушып, Ҡөрьәннәр уҡып йөрөнө. Шуны ярҙам иткәнмендер инде миңә барырға мәсеткә менә шунан ауылдашлар Әмир ҡыҙы Суфия менән Килмәхмәт ҡыҙы Сафура бергәләп бардык, уҡый башланыҡ. Шул ваҡытта беҙгә Дәүләкәннән Рәфис хәҙрәт әйтте инде, һәр бер ауылдарҙа ла мәсетләр төҙөйләр. Һеҙҙә менә йыйылышып, үткәреп, ауылда йыйылышып, уйлашып ҡарағыҙ тигәс, шулай йыйылыштыҡ та, мәсет төҙөргә тигән ҡарарға килдек ауылдаштар менән. Йыйылыш булды. Шул ваҡытта Әмир улы Йәмил нығытып шуны поддержать итте инде, ҡеүәтләп стройматериаллар бирҙе, үҙе шул төҙөлөштө ойошторҙо. Егетләр дәррәү ҡуҙғалып киттеләр, ҡатын-ҡыҙҙар дәррәү ҡуҙғалып киттеләр. Һәр береһе ҡатын-ҡыҙҙар йылы аштарын әҙерләп торҙо, егеттәр ашарға эштәрен эшләп торҙолар, төҙөш менән мауыҡ иттеләр бит инде. Бигерәк тә әйтәһем килә, йәштәр әүҙем булды. Йәштәр бер-береһенә хәбәр итеп, WhatsApp аша яҙышып, әйҙәгеҙ ярҙам итәйек, әйҙәгеҙ аҡсалата ярҙам итәйек тип ебәрә башланылар, аҡса ебәрә башланылар. Башта өсөйләп, йорттан йортҡа йөрөп аҡса йыйҙыҡ. Төрлө ҡарашта булған кешеләр булды, конечно. Беҙ аңа мөһим иғтибар итмәнек. Теләк менән йөрөгәс, беҙгә теләп аҡса бирҙеләр. Үҙебеҙҙең ауыл халҡының көсө менән генә эшләнгән менә эш ошо. Шулай булһа ла, ҡырҙа ауылдашларыбыҙ бар беҙҙең. Олар да ишеткәндәр, ҡырҙан беҙгә аҡса ебәрә башланылар. Кемдер 10 мең һала, кемдер 15 мең һала, шулай булһа ла йыйылды. Иншалла, менә шатланып бөтә алмайым. Беҙҙең менән аралашҡан арала әүҙем Көрмәнкәйҙәрҙең һәр береһе дәррәү тигән һүҙҙе айырыуса күп телгә алды, йыш ҡулланды. Быға аптырайһы түгел. Эйе, изге башланғыста ауыл халҡы дәррәү ҡатнашты, дәррәү аҡса йыйҙы һәм әле лә шул рухи күтәренкелеген һаҡлап алып килә. Илебеҙҙең төрлө тарафтарына таралып, ситтә йәшәгән яҡташтарының да ярҙамы баһалап бөткөһөҙ. Благовещенскийҙан да, даже Саратов өлкәһенән дә, Мәскәүҙән дә беҙҙең туғандар, балалар бар бит инде. Һәр кем үҙенең туғанына хәбәр итә, шулар тырышып беҙгә ебәрәләр. Мына хатта шундай бер хәл булды, фамилияһын яҙған, кем икәнен дә яҙмаған. Апай, менә беҙ һеҙҙең мәсеткә шундай ярҙам ебәрәбеҙ. Туғаным, һин миңә данныйларыңны бир, зинһар өсөн, мин бөтөнөһөн дә яҙып барам дигәс, апай, уны кәрәкмәй, ул мәсет өсөн генә, тип шундай ебәргән кешеләр дә булды. Менә беҙ шуға бик шатбыҙ. 17 йылда менә Көрмәнкәйгә мәсет һала башланыҡ, Дәүләт нигеҙен һалдыҡ, тоже халыҡ дәррәү генә йөрөнөләр. Менә үткән йыл стенаһын күтәрҙек. Менә фермер Йәмилгә ҙур рәхмәт, бөтәһе лә аның көсө менән эшләнә. Менә бурысларҙы ла стенаһын ярҙам итте. Менә түбә таҡталарын, тәҙрәләрҙе 2 йылда һалып ҡуйҙыҡ инде. Менә башын ябып, айын күтәреп ҡуйҙыҡ. Рамаҙан айында йылдыҡ, ифтари йылдыҡ, халыҡ тоже дәррәү килделәр. Ураҙа хутбаһын үткәрҙек. Менә Алла бирһә, Ҡорбан байрамын шунда үткәрергә йыйынабыҙ инде. Ут үткәреү, һыу үткәреү, канализация, верандаһын матур кенә төҙөп ҡуйһаҡ, Алла бирһә. Төҙөш материалдарына хаҡтар күтәрелде, шул күңелегеҙҙе төшөрмәйме? Юҡ, бында барыһы ла үҙ яйы менән килеп тора. Барыһы ла ыңғай. Техника яғынан да ярҙам итеп торалар беҙҙең Селенергән директоры Фәнил ағай Нурәхметов.
бір түгел ике ұлы қара подъемный кран ебәрді люлькаларынан. Алардың ярдамында мотор тіп менә мәстің манараһын көтәреп қойдық. Бұрынғы мәсті башлағайнық вақытында. Башын яуып, түбәләрін ейіп, идәнләрін ейіп бүткәс, менә ул вакытта Садык хәзрәтне Габделмалов аларыннан ишеттек объект культурный наследие дигәс, ул мәсеттә башка эшләй алмадык. Шуның өчен яңадан төзәргә туры килде. Һәм шуннан соң һәр вакыт күңелдә кырып йөри инде. Шулай да шулай мәсетте башларга кирәк, үткән һәйин кыен. Әдрәк кенә эш алга барһа, күңелгә дә тыныс. Теге рухи яктан да үзеңә канәгатьлек алаһың. Бер белмәгән кешеләр килеп ярдәм итеп китәр, тәдрәник алып килеп безгә Ишембай районыннан тимер алып килделәр. Юл хакына бер тиен дә акча алмадылар. Тәдрәник килеп Әлшәй районыннан килеп куйып киттеләр сәртамаклар. Куйгансын бер тиен дә акча алмадылар менә. Изге йортты күтәрү, төҙөкләндереүҙең ҡап уртаһында ҡайнап йәшәгән Көрмәнкәйҙәрҙең хыялында әле төҙөлөштө тиҙерәк тамамлау. Бының өсөн һаман да күп сығым талап ителә. Танау төшөрөп, хаҡтарҙың ҡиммәтлегенә һылтанып тормайылар. Матур ниәтенә табан ҡыйыу аҙымдарын йүнәлтә. Тормошҡа ашырыр өсөн бар оҫталыҡ тырышлығын һала. Төҙөлөштө етәкләгән ир-азамат һүҙҙәрен йомғаҡлағанда, мәсетебеҙ кескәй тип тормағыҙ, бында олоһона ла кесеһенә лә урын табылыр ул. Иң мөһиме, дингә ынтылыштары көслө, үҙара татыу, доғалаш булһындар. Иншалла, Көрмәнкәй ауылының тағы ла йәнләнеп китеүен күреп ҡыуанырға яҙһын.